Muntin le gamtina um kangailut kanam mite, nabonchauvin kajanau salam kahin bolin, chule adeh a sopi Janglal Khongsai dinga lunglen tah a, 100 200 cha hijongle hin sep khom a, mi lunglen ho nabonchau chunga kipa thu kahin seiyin. Tuni video hi semkal kana ngalal jing ahi a la, sum ahin thot vangun, nikhat nini ahung lut in, hiche kah chun kei jong hin kangahlal kei in, janlhah vaigei thimpi khat in, sum chu ahung lut in, ahung lut chun video sem pai ding kati le, avaigei jep phat chun kakiphalam thim in, tu jingkah hi kahin ngadoh hamham ahin. Kei hi, kahina hi thil khat, bol ding khat, sei ding khat toh jong um thim theilou ho khat khu kahi ahin na. Hijeh chun, tu jingkah hin kahin bol in, adeh a, headline a imu bang uva chu, Israel a pat a sum hung kithot pen chu ahin. Janglal Khongsai chanchin hitobang ahitan ti ho update ibol jing uvin, hichea kon chun, lunglen tah in khat le ni in sum le pai isep khom uvin, chuho lah a chun, khatvei lam in jong imin phah thei uva sei dingin Singapore lama ho jong chu ina kipapi lheh u ahin. Tuhin, aban hung lut kit hi Israel lama pat a ahin. Hiche Janglal Khongsai chanchin video kibolna ho ana mu a, adeh a Israel lama um, Hatneilam Khongsai chunga hin kipa thu isei uve. Thil hi huimut louva thingna ling ngailou kiti tobanga chu Hatneilam Khongsai hin, athu hi ahin mu a, YouTube channel hi ahin vet a, o, Ojapu Janglal chu hichan hichu ti hi ahin het a, hichu insung mite ho, aloi apai ho koma ahin sei a, hia kona chu sum ahin don khom u na. Hichu ijat ham ti chu exact, hijat ahi ti chu isei diu ahi. Hichu ana um tarin tin, kah lah khat a, video hi velhung louvin comment nabol jiuvin, video velhung kei dingin jong kahin tem uve. Hiti chu hin, Israel lama, hiche isopinu Hatneilam Khongsai kitinu hi, ajipa jong, gamdang mi chu amun a Israel mi ho ahitan, ama toh jong chun phone a vang kakijatu jing lhonin. Chule, ama ihet be theina diu chu Benny Khongsai na, Benny Khongsai, a upa cha ti ding ahi. Hichu hin, hichu kasei khel lou le, hiti chu hitante. Hatneilam, isopinu Hatneilam, kipapi aum lheh jengin, numei hi, anungsang angailut ji mong ahin, nachunga kipa thu kasei e. Hiti chu hin, chule, sum imuna lang uva hung lut u hitin. Aman jong jo khama chu, sum le pai sepkhom dinga insung mite ho ahin til a, mi ijat ham khat tah a kona chu sum hi ahin thot u ahin. Kei chun amin u hi, mi ijat in ahin peh u ham, ipi ti ham ti ho hi, record a hin kinei hen lang hile ti jong kagel ahin. Ahinla, min chu ahin thot tapouvin, tuti tante, amin u jong chu, amonga jong amin seidoh ding hi, amaho jong nomlou chu ahin. Ahinla, record a chu kakikoi nom dia chu kathum ahin na. Ahin pe tapouvin tuti tantin amount vang chu kicheh tah a um ahi jeh in, amin u chu seidoh dau hitin. Chule, atamjo tinge, atamjo hin, thilpha kabol ahin, kamin vang nahin seidoh lou ding ahi natiuvin hijongle, namin u chu akijih in, chule kiseidoh hijongle, sum inei jat u vang chu kicheh tahtah ahi, kahin pe ahin. Tunin jong ana ngai kit u hitin, jani, Janglal Khongsai a dinga, idondoh u sum hijat ahi ti iseinauva chu mi 107 in, eina sekhom doh jat u chu 45,356 hi ahin. Mi 107 in eina sedoh u, eina seitauvin. Abana hin, hiche kikah lah chakhat hin, hiche isem jou uva pat a, hiche kikah lah chakhat ahin, mi 16 hin, sum le pai, 100 200 ham, kahepon, nei khamkham, nahin peh ho aum kit in, mi 16 ma pat chun, 90,060 hi aumin. 90,060 hung lut ahi. Ina sekhom doh u ahin. Hichu, igop a ahile hin, agom gom a chu 54,416 na. 54,416 hi um ahin. Chule tuhin Israel lama pat a hung kithot chu sei tau hitin. Tam nasah uvam, ipi ham comment a jong hin sei uvin lang, kei hi kakipah ahi. 40,000 na, 40,000 ahin thot u ahin. Hiche 40,000 chu amasa inei u mi 123 in ahin sedoh, 54,416 toh, 40,000 chu igop ahile, tutua inei u hi na. Lunggel jong kahin sei nalai ding ahi o, vechai uvin e. Tutua inei u hi 94,416 ahi na. Tam jong atam in, tam jong tamlou. Ajeh chu, inam mipite ho, mi 123 ti ho, mi 120 ti hon Oipu Janglal a dinga chu sum isedoh u hi nalai ti ho bang chu igel le chun, langkhat a sei ding chun, mi hijat lah a chu lhom jong chu lhom nalai ahin. Ahivang chun, keima lunggel toh te ding vang chun sum hi atam e tin kasei nom in na. Kei chun ipi jong kati a kagel ahin, hijongle ngailutna ihou uvin, hijeh chun, tuhin 94,000 ho inei uve, 94,416 hi tutu hin inei uvin ahi. Hijeh chun hin kakipah in, mun chom gam chom a tahsanna kibah lou ti ding ham ahilouleh, mun chom chom a um jongleu hen, adeh in Israel a um insung mi ho nahung lunglen uvin, tuchung hin nachung uva kipa thu kahin phongin, ngailutnan ikan khom uve ti akimu in, tulai hi vannoi neocha ahitan, nahon jong kiphal tah a, gamla tah a um hijongleu chun sum nahin thot u hi, nachung uva kipa thu kaseiyin, tua hi kei hi milang kahi a chu kahin seidoh vaivei thu ahin, Oja Pu Janglal Khongsai koma jong kagache a, hiche thu a hi kihoulimna kaganeipi ding ahin. Amatah in ipi agel ham na, ipi ham angaito ti chu, ama hin district a kibol nom ham ahilouleh sum inei u hi private na jong hithei tah jeh chun na, eiho lunggel jong lakhom u hitin tunin jong avelin. Ajeh chu sum le pai hi khamkham a chu inei u ahitan na. Khatvei in ajinu in an ne in kouvin, an ne a kagache lhon le mi khat chun, ngailut jal a min sum hin pia, an ne nekhom uve ti comment a chun kamu jap in, chuchu ipi ham ama chu kahung lutna kahin donse na chu hibeh pon tin, hijongle sum le pai dinmun a kakikhi dan le sum le pai dinmun a ipi ham kitup tah a kabol ahi dan chu, hiti ho a chu kaman lou ahi na. Kajinu jong hin thao thunna jong mangtang atia, aphat le nikhon pun ante tia, ama hin thao athun hi nalai ahi. Hiti chu hin, sopite ho, kaseidoh nom chu, sum le pai dinmun a hin akhamkham inei tauvin, hichea hin ipi ham nalunggel ti jong comment hin seiuvin. Hiche comment hin bol a, nehna namang uve tipa koma kana sei chu, Pathen hi ahao ahao ahi. Pathen hi ahao ahao ahi. Hichun, ne jong leng khoh lou ahi tin kaseipeh na. Ahivang chun ken, hichu chu sa kachoh a kaganeh khom hilou ahi. Hichu hin, Pathen ahao ahao ahin, Pathen aning aning lhing ahi. Hichun isum nei ho jouse jong eiho a hilou ahi. Ihinkho geiya Pathen a ahi. Hia chu, sum le pai ho jong hi itna kilusetpi thei hilou ahi vannoi hi na. Hijeh chun thilpha bolna chimtih neipou te ti Bible a ikihil u ahi toh lhon in, tunin khut jong hin sep nalai ute, khut jong hin lhang nalai ute, sum le pai hin sep khom nalai ute, akikhah naipoi na. Hichun private na bol jongleu hen kei vang chu kalungmong ding ahin. Ahinla, kajinu hin district hospital ati tein, hiche kah lah nalunggel u jong hin seiun lang, chule Oja Pu Janglal lunggel jong lakhom u hitin, ipi agel ham, ichan gei dinmun a um ham ti jong ama toh jong gakimuto u hitin, video isem kit diu ahin, aban video ana ngah u hitin, chule hiche kah chun ama toh kakimuto kah chun, sum le pai hin sep khom leu chun phong jong kiphongdoh thei inte. Ti chu hin tin, adeh a, sopite ho Israel a um hon sum ahin thot 40,000 chu kahin phondoh a, chule adeh a huimut louvin thingna li ngaipoi ti tobang a, isopinu Hatneilam Khongsai, ama hin sopite ho ahin tilkhou a, amaho mi lunglen phabep khat chun sum ahin sekhom u ahin. Hia chu kipana video chomcha kahin sem hi henlang, aban hi Oja Pu Janglal toh jong kimuto intin, jing le thai hung hile OPD kiche ding ahitan. Chuche masanga chu lunggel ipi um ham, akhoh le ama jong chun sum le pai dinmun alhahsam jeh a jong district ati jong himai thei intin, iam tia, private na kakibol nom e ati jongle, lunglen tah a sum in isekhom kit uva, tua inei cheng u sanga tamjo jong isekhom thei u nalai hi, lunglen tah in khut in lhang uvin ti chu kahin tipna nahiuvin, chule tutua inei jat u hi avel in sei kit ing kating, 94,416 hi tutun inei uve ti chu isum nei jat u kahin phondoh ahin, kakipah e, nabonchau chunga kipa thu kaseiyin, lunglen tah a jong sum le pai hinpe nalai dingin kahin temun, anoiya hin account number ahin, chule GPay number ahin kahin koipeh kit in, nangailut nau le nahongphal nau ngah in kaum jinge ti toh kahin sei hihen lang, nabonchauvin suntin chibai le jantin mangpha.